Halo, selamat jumpa lagi. Ini sedikit berbagi pengalaman lagi ya. Untuk di daerah Anda yang arus listriknya tidak normal, yang listriknya pakai genset, yang tidak 24 jam, penggunaan kabelnya terutama untuk freezer itu jangan yang seperti ini ya. Tahu kan kabel yang seperti ini? Memang kabel seperti ini memang ada yang bagus, ada yang sedang, ada yang murah. Tapi alangkah baiknya belilah yang kabel kawat. Kabel kawat pun ada yang bagus, ada yang tidak bagus. Ini kulkas ini pakai kabel seperti ini. Ya mungkin karena dulu masih baru jadi masih kuat. Namun setelah beberapa waktu berlalu, lama-lama nggak kuat. Nah ini kapasitornya meletus. Kapasitornya meletus. Dan dulu aku pernah mengalami yang kayak gini tuh jauh lebih parah. Ada yang dari sini sampai keluar dalamnya, ada yang dari sini, ada yang dari sini, ya sampai benar-benar keluar isinya, meledak. Ya itu sedikit tambahan dari saya masalah penggunaan kabel. Saya kasih contoh lah, ini kabelnya seperti ini. Ini salah satu contoh kabel ya yang lumayan. Ini kabel ini kalau dikupas ini isinya dua. Kabelnya kabel kawat. Kalau bisa sih ukurannya ya yang 1,5 naik lah, 1,5, 2,5 atau berapa yang besar gitu biar lebih kuat. Oke, sekian dulu.